Damikkiyan pa manga sila nag-graduate adlaw ini, sa' in kaawnan sin kamu biya' manga mabata' pa. Mubarak kaniyu katan. Mura-murahan piyapagmumpaat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in ilmu' nahasil sin kamu. Bukun sadja in pagpangadji' sin kamu tumubtub adlaw ini atawa kan ha tahun ini, manuytuy sambil in kitaniyu muwi' pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' ku pa biya' manga hikatukbal in maniyu-tiyu hilalaungan, unu yan, makahati ra kamu Tausug? Tayyib. In message ku, hati ku bukun harap pa manga kabataan ini. Sabab in sila ini biya' manga mabata' pa, alhamdulillah, bang sawpama kapahaman nila marayaw. Sumagawa', mari katu'taniyu katan, labi pa manga maumaas sin sila. Amun yari na kainagun, asal-asal da gimaus. Timuku sin pagpangadji', sumagawa', pangayuun natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala in pagtuku, paggaus sin kamu ha pagpangadji', luba' labi na tuud in manga sila kaagaran ha lawm sin hula'. Mahinang ini kusug, bang man di' in sila sumuhun. Sabab manga kamagulangan namu' ha pag-agama, manga kataw-taymanghuran namu', in pagpanuntud ilmu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, landu' tuud in halga' niya. Landu' tuud in halga' niya. Hangkan na, awn pagkadungan natu' manga suysuy. Ha manga sila timpu nakauna. Pag-iyan-iyanun minsan unu pa in hipagparatung kanila sin Allah Ta'ala musibah. Tatandasan di' sila maghali nangadji'. Sabab mayta' natantu nila pa baran nila, kiyaingatan nila pa baran nila. Dayn duun da sila sumannang. Suysuyan ta kamu, awn hambuuk murid hi Imam Abu Hanifa. Imam Abu Hanifa ini hambuuk siya dayn ha manga kikilala natu' a'immatul arba'ah. Dayn ha manga kaimaman upat nagdara madhab bang hindu' tanu' in ngan mari katu'taniyu. Awn hambuuk murid niya in ngan niya hi Abu Yusuf Al-Qadi. Dayn ha manga murid Imam Abu Hanifa, hambuuk da isab sikat alim sin madhab Hanafiyah. Hambuuk waktu duun man siya nangadji' kan Imam Abu Hanifa, piyaratungan siya panandas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Piyaratungan siya panandas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu in tatandasan ini, nawapat in anak niya. Jadi, na kaw suysuyan sin kamatayan kaw anak. Kita maasum in manga ustadz ini sabab wayruun pa paghula' nila. Sa', yan in kamu, awn manga anak. Amu in manga sila taga anak. Awn sadja dayn ha manga waktu, di' kumaun in anak, bukun na marayaw in parasahan na, di' magpakatugarun. Magtangis sadja in bata'-bata' yaun, awn di' na makatug. Sabab sin parasahan. Biya' diin na in kamatayan anak. Ha hula' namu', awn da ini tukamu, timpu pa sin nakauna, wayruun pa tantu in pag-iman, jaman sin biya' manga bukun da isab langga jahiliya, sa' awam pa tantu ha pag-agama, kiyamatayan anak. Miyatay in anak, nasakit in anak, pag'ubus diyā pa hospital, duun man wala' di' magpagpa-hospital miyatay, pag-uwi' pa bāy hambuuk anak niya miyatay, nagligid-ligid ha kubul. Sabab sin parasahan, sambil laung niya magad na aku magpakubul. Biya' diin parasahan. Abu Yusuf Al-Qadi, ha waktu nawapat in anak niya, hinang niya. Bang marayaw ha manga timpu ta ini marayaw, biniin na sin asawa. Sambil babae. Ha? Biniin na sin asawa, sabab mayta'. Biniin niya sa in anak niya, ahli niya, alasiya niya. Wala' siya imabsen ha pagpangadji'. Piyamiin niya sadja. Bang pa manga katutulan niyu in anak ku yan, sabab mayta' mabuga' siya umabsen ha pagpangadji'. Biya' diin halga' sin pagpangadji' nila. Atasan nila hi pangin, bagian iyanun, in sugpat sin kabuhi' nila. Halas na kuman adlaw kakitaan nila dii ha babaw sin dunya sabab sin buga' nila maka-absent ha pagpangadji'. Dayn ha sabab yan, kalu-kalu dumatung in waktu. In kamu yan, mataud pa in ini, laung pa sin bahasa, in panaw niyu ha kabuhi' sin kamu. Mataud pa challenge. Ay, yari na sila ini. Yari hi Sheikh Azhar, hi Sheikh Saddam. Amu in biya' manga malaggu'-laggu' in baran niya. Bagian niya atasan tumangis didtu ha hula'. Hikasuysuy ku ini kaniyu sabab biya' inspirational message kunu', kalu-kalu ma-inspire kamu. Sari na magpabaran ku wayruun da ba. Sa' manga sila ini masayap natu'. Ha waktu sila ini nangadji' pa guwa' hula', pa Jordan, awn na sa ini pamilya nila. Sa' sacrifice nila. Bini in anak asawa. In aku, baha' hikasuysuy ku sa biya' yadtu. Amu in pagsakat ku dayn ha plane, harap pa Manila, amuna in tuu sin luha' ku. In ngi' sin parasahan ipagbin. Bukun na sabab in katangisan ku. Sa' amu in anak ku. Inday ku na in sila ini. Mari hi Sheikh Saddam asawa niya in katangisan niya. Ha? Sa' wayruun na nakaagad in asawa ku puun harap pa airport. Dayn duun na yan. Ha biya' yadtu na panandas, alhamdulillah. Ha lawm sin 4 tahun. Hakut siyandalan, awn na dayn kanila in magpanaw sadja harap pa jamiah. Sa' ha tulung-tabang sin Allah, manga kamanghuran, nakatibu sila ini pa Makkah. Ha? Nakapag-umrah sila. Kitaa niyu. Barakat sin pagpangadji'. Nakatibu sila pa Makkah. Nakadtu sila. Amu in ha salida da pagkakitaan, kita' sin sila. Sa' limabay sila sacrifice. Limabay sila paglugtu'. Subay da isab kita maglugtu'. Misan da mag-asawa kaw, subay da kaw maglugtu'. Maya-maya kaw, misan biya' manga blakun na kaw, subay da kaw maglugtu'. Na luwa, labi pa pagpangadji'. Kalagi' in maglugtu'. Di' makajari biya' sin pagkakitaan sin kamu ha salida, amu in magtuun sadja batu, lumupat na. Ay magkahinang darna, bukun biya' in pagtawagun alim. Ha, magmaap da kuman, biya' sin pagkakitaan natu' ha social media, kublaan na sadja kaw magsasayaw sa alim. Magbabayla sa alim kunu'. Yadtu magpusi pangadjian in Daginis. Bukun biya' yadtu, ha? Laung hi Abi Darda, لن تكون عالما حتى تكون متعلما. Di' kaw mahinang alim sahingga subay kaw muna mangadji'. Na amu in hinang sin kamu. Hangkan na manga kamaasan namu', andu', tukuhan niyu in kaanakan sin kamu. Suportahi niyu. Ayaw kamu masubu. Ha? Luba' labi ha manga sila pagmaasan. Jari manga mamaas na, insya Allah. Misan da kuman ha labay. Tasjih bulan sang kanila. Pangadji' kamu, panuntut kamu ilmu'. Sabab, pila katan nag-graduate biya' Nur Jannah? Labi 10. 10. In 10 kataw ini, insya Allah, bang sawpama ini nag-continue sila nangadji', nahinang tau marayaw. Yan da imam niyu Rumay. Amu in naglugtu' kaniyu, malaggu' ini manpaat lawm sin hula'. Sipa istiya kaliyu sin Tuhan laung pa sin maas-maas, tingga' bawa. Laung niya, pagkalayu' ta ba. Bang manina awn 10 kataw nahinang bulaug, malaggu' problema. Mayta' tuwan guru? Malaggu' problema ha lawm sin hula'. Ayaw sadja 10 kataw. Awn sadja 1 nagbulaug ha lawm sin hula'. Isab kabinbinan tau pa ha guwa' sin bay. Ha? Sa', insya Allah, bang in 10 kataw, iban pa sin lumuy pa rin di' matarbiya. Kahinduan sila sin pag-agama, na wayruun na dumayaw ha lawm sin hula'. Masannang, insya Allah ta'ala, in lawm sin kawman natu'. Na dayn ha sabab yan, yari pa in manga masayikh natu', mura-murahan, papagmumpaatun sin Allah ta'ala, in juhud, in lugtu' sin kamu, mahinang sin kamu karayawan. Dayn di naman ha dunya sambil pa adlaw kiyamat. وإلى هنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.